Hello guys, magandang umaga. Mag-layout na naman tayo guys dito sa third floor guys para sa tiles yan. Nakikita nyo yan guys. Dito kami nagkukuha ng guide guys para mo pagdating sa dulo maging tama yung grooving niya guys. Ito yung kasama ko guys, siya yung nagle-layout guys. Yan. Bumalik na ulit guys, si Arcelias guys. Yung veteranong nag-layout guys. Yan. Para saan yan, idol? Pero yun yung sa sa CR. Nasa CR. Nandito guys. Yan. Dito kami guys. Dito guys. Nakikita nyo naman guys yung mga nylons. Yan. Ganito guys. Kahirap guys. Mag-tiles guys. Kailangan mo talaga guys kumuha sa umpisa guys. Yan. Yung nakikita nyo guys. Dito yung nylon guys. Punta dito. Pagdating dito guys, another layout na naman guys. Sobrang nakakahirap guys. Mag-tiles guys. Kung napapansin nyo guys, itong nylon na to guys, papunta naman doon, another dito guys. Kaya to guys nilalagyan ng ganito guys para eskwala yan siya guys. Sa mga yan guys, sa mga marunong mag-tiles guys, ganito yung ginagawa nila guys. Yan, sa mga tiles sitter dyan. Alam nila yan guys. Ito guys, kung mapapansin nyo guys, yung kahon nandun sa dulo guys, doon yan guys kumukuha ng eskwala. Pupunta dito. Tapos pagdating dito guys, mayroon na naman guys, dito na naman guys, para maging tama yung grooving guys. Kasi guys, sobrang hirap yan guys, buong yan, walling guys, yan. Ito guys, yan. Dito sa kabila, yan. Ito dito sa taas, may little beam pa guys. Yan, kaya yan guys, talaga yan guys. Dito guys, meron dito guys, mamaron guys. Ito guys, yung kasama ko dyan. Guys, nanghihingi pa guys. Na. Mamaron talaga yun guys. Yan. Ito guys, yung namin guys, ginagamit namin guys. Ito guys, pakita mo to guys. Yun guys, yung pinakamagaling na level namin guys. Nakikita nyo naman guys, bato-bato yung mga guys. Ganon yan guys, guys, casting dito guys. Nakikita nyo guys na matapang yan guys. Kaya yan kinuha kong lever para may kasama akong matitibay dito guys. Ito guys, ipakita ko sa inyo guys yung guys, layout guys. Ito. Laser lang guys, gamitin namin guys para guys. Tama. Kung napapansin nyo guys, guys. Dito galing sa laser guys. Papunta dito sa nylon guys. Tayo guys ng nakikita nyo. Yan. 710 kasi putol yung natin. Kasi naputol yung tape measure natin guys. 7. Papansin nyo guys. Yung doon din sa kabila guys, kung mapapansin nyo guys, yung dito guys, galing sa nylon. Yun. Yung problema lang guys sa kasama ko guys, tingnan mo guys, hindi pa kami nakapag-umpisa. Andun na guys, parang guys, foreman. Tayo lang. Ganito kami guys dito sa pinagtatrabuhan namin guys. Minsan masipag kami. Kaya minsan yung trabaho namin madali, minsan din. Cellphone lang guys, pakita mo kay foreman yung video. Nagsi-cellphone lang, kita mo yan. I-video mo, Yan. pakita mo guys. Mamaron yan. Idol, kaway-kaway dyan sa nagsiselfone. Yan. Kaya yan guys, hindi yan natatakot kasi masyadong malakas kay foreman. Kaya yan din yung kinuha kong kasama guys para malakas din tayo guys. Para wala tayong problem kasi yung kasama natin malakas sa foreman. Kasi damay na tayo yan. Salamat sa panonood guys. Sana may matutunan kayo guys sa paglalagay ng tiles. Ganito lang yung gagawin nyo guys. Kuha kayo doon sa labas. Kuha dito, dalhin nyo dito sa loob para pagdating dito sa loob, yung grooving lahat na ilalagay nyo maging tama at hindi mali at hindi pangitingnan. Salamat sa panonood guys. Sana may matutunan kayo.